Saqhubeka nanso ke imoto ifika noMpumelelo izothatha girlfriends amakhosikazi akhe ehotel. Fikile ke wapaka waphuma kuqala ke uTirelo uphuma kwakhe uphuma wongena efront seat. uMpumelelo ke umxelela into yoba no awuzuhlala efront kaloku uhlala eback seat. Wathi uTirelo no ndizohlala apha andiyi eback seat. So bathe besathetha ngalo mama makaphume ke kwathi gqi uVuyokazi. uVuyokazi uthi gqi uthi naye uzongena emotweni ngemva xa ethi fika uTirelo uhleli front seat wavele wajika khange abuze noba kwenzeka ntoni. Jika wabuyela erumini yakhe uVuyokazi. Uthe xa ebuyela khona waphuma uMpumelelo walandela. Phuma kwakhe uyafika uVuyokazi ubhizi uthethe efowunini. Ubalisela lo muntu ambalisela uyamxelela into yoba kwenzekani and uthi into emcaphukisa kakhulu kuba uMpumelelo uye wahleka xa efika uVuyokazi. So na uMpumelelo umile eminyango ubhizi yanqonqoza ufuna ungena khiyile uVuyokazi endlini. Ngapha uthe samile sabhisa sanqonqoza uTirelo uyafona futhi. Uyambuza uba kanti kwenzeka ntoni uyamxelela mba kaloku ukuthi xiwe apha ndikwazi ungena uVuyokazi uthi akazi ukwazi ungena because of lento yakho uyenzileyo yokuhlala efront seat. Uthi lo into endingayifuni ukuhlala noVuyokazi eback seat so ndizohlala apha efront. Hayi kwaxa into yoba kuyaxanjuliswana ngalento yale front seat nje. But ke ekugqibeleni ke ude wabeke uVuyokazi yaphuma ke uMpumelelo baphuma naye emcenga ke. Bathe ka behamba besithi uVuyokazi mna ndingafonela nomuntu ozozondithatha ndizihambele ukuya kule party. Then nina nihambe noba ithuno noTirelo ngoba lo mntana lo usile ulikhuphile ke elo igama. So uMpumelelo ke uyohamba naye xa befika ke ngoku emotweni nango ke uTirelo sekuphumile ngoku efront seat uhlele eback seat. Yafika kuVuyokazi uyongena ke uthi yatsho futhi uVuyokazi uthi yazi lo mntana uyandichallenja lo. Xa besifika ke uyangena ke uVuyokazi emva emotweni bahlala bathi uthi xa egqibohlala bemxeba lo mntana uTirelo ndicela uyohlala efront seat. Hayi athule uVuyokazi angamphenduli uthe xa egqibohlala evala icango wabeluvula uTirelo ephuma emotweni eyo uma ngaphandle. Uyaphuma futhi uMpumelelo uyambuza uba kwenzeka ntoni ngoku futhi uthi omnye andizuhlala noVuyokazi mna ndithi makahlala efront. Phuma futhi uVuyokazi nawe uyabuza uba kanti kwenzekani ngoku itshintshe phi yonke lento. Uthi ke uMpumelelo hayi andani nama kwenzeka ntoni. uVuyokazi obesebuza kwapha kuTirelo uba kutheni nena ufuna uhlala efront seat uhlalele ntoni efront seat because uyayazi uba sihlala eback seat xa sihamba sonke. Ube kutheni kwasekuqaleni uzohlala efront. Uthi ke uTirelo andifuni ukuhlala nawe andizukwazi. Then uVuyokazi wathi ke no ndingahamba ke uthe xa ethi uyahamba uMpumelelo waphinde wamcenga futhi uba no uyamcela kaloku bayawusapota ulwandle. Wabe sesithi kuVuyokazi for the sake of lento kalwandle ke ndizawufanele ndihlale ke kulo front seat otherwise umthetho siyawazi ba uthi sihlala eback seat xa sihamba. So kunzima kwisithembu sikaMpumelelo kuliwa nangefront seat nangeback seat. In fact ke umuntu endibone egeza ke yonke lento mina ikwanguTirelo anda and ebefike enemood right endlini kaVuyokazi kuqala ngoba bezomxelela ubukhulelwe. I think imood yakhe itshintshe ukuba abone uVuyokazi ephethe eyakhe ipregnancy test waqonda uba hey lo uzomitha nam. So I think isikhwele sivuke kuloo ndawo ke ngoku. Uthe ke uVuyokazi ukuba nje bengakhulelwanga lo mntana hayi nobe bezomfaka isibhaxo kodwa nje uyosinda nje for the sake of umntwana. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.